Аланты горӕтты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ астӕуккаг ӕнусты дӕргъы алантӕм сабыргай-сабыргай кӕй фӕзынди горӕттӕ, уӕд сӕ хуыдтой сахартӕ. Ныры сахартӕ ӕмӕ уӕды сахартӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иухуызон не сты. Уӕд уыдон уыдысты стыр хъӕутӕ ӕмӕ сӕ цӕрджытӕ кодтой зӕххы куыст дӕр, сӕудӕджерадон куыст дӕр ӕмӕ куырдадзы куыст дӕр. Ӕмӕ абон археологийы фӕрцы зонӕм, алантӕм кӕй уыдис цалдӕр стыр горӕты, кӕцытӕ ӕндӕр бӕстӕты горӕттимӕ уыдысты ӕмсӕр, ома ӕмиӕстӕ. Аланты хӕстон хъуыддӕгтыл куы зыдтам, уӕд ӕз зыдтам, алантӕ кӕй сты рагон скифтӕ, сарматты фӕдонтӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон скифтӕй, сарматтӕй рахастой канд цӕуынвор нӕ, фӕлӕ сӕ социалон экономикӕйы цы размӕзыд хъуыддӕгтӕ уыди, уыдон дӕр, ома сӕ райрӕзт. Сӕ куыд куыстой, куыд сардысты сарматтӕ, мӕ сӕ ралӕвӕрдтой фӕстӕдӕр алантӕм дӕр. Рӕстӕгӕ алантӕ уыцы адӕмӕн сӕ хай уыдысты, уыдонӕй рацӕугӕ уыдысты. Фӕстӕдӕр сӕ ном кӕд историйы бындӕргъуызон фӕивта, уӕддӕр иу адӕм уыдысты скифтӕ, сарматтӕ, алантӕ. Уыдон сты иу адӕмӕй ралдӕр мӕндӕр историон этаптӕ. Ӕмӕ аланты горӕттыл куы дзурӕм, ома алантӕм кӕй уыди уже стыр хъӕутӕ, нӕуи ирон ӕвзаджы баззади ныхас хъӕу горӕттӕн дӕр. Ин Жаджы хъӕу сисӕм, допустим, да, Сенджы хъӕу, Жуары хъӕу, стыр хъӕутӕ, хъӕу мах ныхас горӕт райстам уырыссаг ӕвзагӕй, ома уырыссаг ныхас городӕй. Нӕ фыдӕлтӕ дзырдтой сахар, ома стыр хъӕути хуыдтой сахартӕ. Ӕмӕ мӕн уый зӕгъын фӕнды, ӕмӕ Кавказы алантӕ ӕмӕ сӕ фыдӕлтӕ сарматтӕ дӕр рагӕй кодтой уже бынӕттон сорт. Ома саугӕ сорт нӕ кодтой Кавказы адӕмтӕ. Мӕ бынӕттон сорт чи кӕны, ома иу бынаты фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ чи сӕры, уыдонмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзыны стыр хъӕутӕ дӕр, стыр горӕттӕ дӕр. Ӕмӕ фыццаг сырддзӕвӕнтӕ ахӕм горӕт сармадтам, ахӕм горӕты кой кӕны сармадтам рагон римаг историк Тацит. Уый журы дыууӕ сарматты знӕмтӕ аорстӕ ӕмӕ сирӕгты хсӕн кӕй рауади хъаугъа. Уый уыди нӕ эрӕйы 49-ӕм азы. Мадам аорстӕ ӕрхъула кодтой сирӕгты сӕйраг горӕт Успайыл ӕмӕ йӕ систой ӕмӕ адӕмы фӕсагътой. Ну, фӕсагътой уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хабар нӕу, фӕлӕ хъуыддаджы ӕхсызгон хабар уый у, ӕмӕ Тацит кӕй зӕгъы, уыцы Успа кӕй уыди стыр горӕт, мӕ алыварс кӕй уыди бырутӕ ӕмӕ доны къанаутӕ. Ома уый дзурӕг у, горӕтӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цӕрджытӕ кодтой хъӕууон сорт, зӕхкуыст, фосы куыст ӕмӕ цӕмӕй сӕрибар уыдаиккой ӕддагон ӕрбабырстытӕй, уый тыххӕй горӕт алыварс сарӕзтой фидӕрттӕ. Мӕнӕ куыд фӕнды естественные или даже искусственные укрепления. Ома мӕн уый зӕгъын фӕнды, мӕ уже нӕ Ирайы райдианы нӕ фыдӕлтӕм уыди стыр ахӕм горӕттӕ. Стӕй сорд размӕ ссыдис, феодалон ӕгъдӕуттӕ фӕзындис, ома фӕзынди нӕм хъӕзныг адӕмтӕ, ӕлдӕрттӕ кӕй хонӕм уыдон, кӕстӕ арӕзтой фидӕрттӕ, галуантӕ, мӕсгуытӕ, ӕмӕ галуан у, галуан у ахӕм мӕсыг дӕр кӕм и, мӕсӕрӕг хӕдзар дӕр кӕм и, ахӕм агъуыст, ахӕм арӕзтӕдтӕ. Мӕ уыдон алыварс сӕрды сӕрын кодтой сӕ дӕлбар адӕмы, ӕмӕ стыр хъӕу кӕм сырӕзт, уым уже чидӕр зӕххы куыст кодта, чидӕр уже куырдазы куыст кодта, ома мӕ ремеслотӕ кӕй хонӕм, уымӕ арӕзта. Мӕ афтӕмӕй рӕзтысты горӕттӕ. Ерын олонтӕ сардысты контракты нӕ, фӕлӕ быдыры дӕр. Мӕ быдыры та феодалон ахастытӕ стырдӕр уыдысты, размӕзыддӕр уыдысты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр горӕттӕ дӕр уым фылдӕр фӕзынди. Ерын мӕнӕ Кисловодскы мӕ ввахс, Шагалтовкайы Ставропольский крайы, хӕм археологтӕ сахуыр кодтой, мӕ сбӕлвырд кодтой, кӕй уыди стыр горӕт, йӕ ном хуыйны археологион литературӕ Римгара, ома Римы хох. Хенушери ми баччан баснау, куяном кшамен афта базови мизин зағану. Фӕлӕ уже ӕхсӕзӕм, нӕйрӕ ӕхсӕзӕм ӕнусы уыди стыр горӕт. Ӕмӕ археологтӕ куы къахтой, уӕд ссардтой импортон жаматӕ. Ома ӕндӕр бӕстӕтӕй нӕм чи рбахаудта жаматӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уым цы адӕм ссарди, уыдонӕн кӕй уыдис базарадон ахастытӕ ӕддаг бӕстӕтимӕ. Хен чи зоны ивгӕ кодтой сӕ, фӕлӕ адон сӕхӕдӕг суагътой, сӕ куырдтӕ сарӕзтой, сӕ зӕрингуырдтӕ сарӕзтой, уыдон ивтой ӕндӕр бӕстӕтӕй сӕ хъуыди, уыдон уым уыдаиккой авгы мигӕнӕнтӕ, уыдон уыдысты уӕлӕдарӕсы хъуымазтӕ, уыдон уыдысты сылгоймаджы рӕсугъд мигӕнӕнтӕ. Ӕмӕ ууыл дзурӕг у, ома ацы горӕты адӕм mert hasibeszte rajini vadina hasibeszte kangoratodan фӕлварчисарди уже кайудисин эштер ахастыта аттолбастатима. Ерма райдон майрохи ирон адам ма баздадини хас қавбаста. Қавбаста. Ума эштер адам адам ирон чишаре иу горате иу қаве хауду нумаду десте уже иу бастел. То есть мӕнӕ куыд фӕзон, вот иу сам уже уыди, мӕ сӕ комбӕстӕ, сӕ хъӕубӕстӕ уже уыдысты иу структура. Фӕстӕдӕр дӕсӕм, дыууадӕсӕм ӕнусы сыстӕвӕнтӕ куы дзурынц, археологон материал дӕр куы дзуры, афтӕмӕй Алантӕн уыди сӕ иу хъомысджындӕр рӕстӕг. Период наибольшего могущества Аланского государства. Мӕ уыцы рӕстӕджы Алантӕ уыдис бастдзинӕдтӕ ӕндӕр бӕстӕтимӕ, куыд ӕфсӕддон хъуыддаджы, афтӕ, куыд базарады хъуыддаджы, афтӕ. Алантӕ сӕудӕджертӕ дард бӕстӕтӕм ссыдысты, ӕмӕ сӕйраджыдӕр та Алантӕн фӕзындис бастдзинӕдтӕ чырыстон бӕстӕтимӕ. Ома чырыстон дин дӕсӕм ӕнусы райдианӕй Аланты бӕстӕ Аланыстоны уыди паддзахадон дин. Мӕ уый та ууыл дзурӕг у, Византиимӕ сын кӕй уыди ввахс ахастытӕ, ӕмӕ дин дӕр тынг стыр хъомыс фӕци уымӕн, цӕмӕй Алантӕм фӕзындаид стыр стыр хъӕутӕ, зӕгъӕм, стыр сахартӕ. Мӕ уыцы сахарты фӕзындис, арӕзт ссыдис дзуӕрттӕ. Уымӕ аргъуӕттӕ, вот ирон аргъуан, уырыссагау церковтӕ, христианскийтӕ. Мӕ уыдон фӕрсы уыцы горӕттӕ стырӕй-стырдӕр кодтой, уыцы сахартӕ, ӕмӕ нӕм ӕрхӕццӕ ис фыст ӕрмӕджытӕ ӕмӕ археологийы фӕстӕ сӕлдар сахарӕн сӕнӕнттӕ дӕр, мӕ куыд стыртӕ дӕр уый. Фыст ӕрмӕджытӕй нӕм цы ӕрхӕццӕ ис, уыдоны фӕрцы мах зонӕм, дӕсӕм ӕнусы Аланты сӕйраг горӕт кӕй хуындис Магас. Ууыл дзуры арабаг ахуыргонд Алмасуди ӕмӕ уый афтӕ фыста йӕ рӕстӕджы, зӕгъгӕ, Алантӕн сӕ сӕйраг горӕт хуыйны Магас. Фӕлӕ ма, дам, уыцы горӕты уӕлдай паддзахӕн ис ӕндӕр бынӕтты дӕр ӕндӕр горӕттӕ, кӕцытӕм ацӕуы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Горӕт Магас та, дам, афтӕ стыр у, ӕмӕ, зӕгъгӕ, йӕм афтӕ ӕнцон бафтӕн нӕу мидӕмӕ. Ӕмӕ Магас, ӕцӕгӕйдӕр, стыр горӕт кӕй уыд, уымӕн ӕвдисӕн у, ӕртындӕсӕм ӕнусы манголтӕ куы рбатыдтой алантӕм, уӕд ӕй сӕ бон иу мӕй ӕмӕ рдӕгмӕ сисын кӕй нӕ бацис. Ас сахарӕн Магасӕн йӕ ном ахуыргӕндтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, кӕсӕй рацыд уымӕ йӕ ном, афтӕ хъуыды кӕнынц, нысан кӕны сӕуыд рагон ирайнаг ныхас Маасӕ, ома стырӕй. Афтӕ фыста стыр уырыссаг советтон ахуыргонд уыди Анатолий Петрович Новосельцев. Кавказавед тынг стыр ахуыргонд уыди, мӕ уый хъуыдымӕ гӕсгӕ сахарӕн йӕ ном нысан кодта стыр. Мӕ уже йӕ номыл дӕр дзы кӕй стыр сахар. Мӕ стыр сахар кӕй уый нӕ уӕлдай уый тыххӕй уырны ноджы, ӕмӕ ӕртындӕсӕм ӕнусы монголтӕ куы рбабырстой дыккаг хатт Аланыстонмӕ, уый уыди 1230 азы, уӕд ӕрхъула кодтой Хасы горӕты. Мадам ахӕм фидар горӕт уыди, мӕ алыварс ахӕм стыр Фидары къултӕ арӕзт уыди, мӕ монголты бахъуыдис мӕймӕрдӕг ӕрхъула кӕнын ашы горӕтыл. Цыппарырдыгӕй дам хъӕд балыг кодтой, баластой къулхалӕн машинӕтӕ, ома мӕнӕ сармадзантӕ кӕй хонӕм, уыдон прообразтӕ чи уыдысты, уыдон. Ӕмӕ систой ашы горӕт ӕрмӕстдӕр къуырийӕ фылдӕрӕй штурмовать кодтой, то есть бырстой йӕм къуырийӕ фылдӕр. Мӕнӕ уый ӕрхъулай фӕдардтой мӕймӕрдӕг. То есть хауи журагу кӕй уыди стыр сахар. Сӕг персаг историк Джувейни афтӕ фыссы, куыд систой горӕтӕй, уӕд джесы адӕмы баййӕфтой, уыдон ныццагътой иууылдӕр. То есть монголтӕ ӕлдӕртты хицӕуттӕ ахӕм приказ радтой. Мӕ нымад ӕрцыдис 270 000 хъусы. Ӕмӕ уый бӕрнон хъуыддаг нӕ уыд иубӕрц адӕмы дай. 200, ома ма адӕймагӕн дӕр иу хъус йеддӕмӕ нӕй рахиз хъус. Мӕ 270 000 адӕймаг иу горӕты нӕ уыдаид, уӕд рӕстӕджы ахӕм горӕттӕ нӕ уыди. Фӕлӕ уый у тынг бирӕ адӕмджы кӕй ссарди. Ӕмӕ монголтӕ мӕймӕрдӕг кӕй архайдтой йӕ сисыныл. Эрин бирӕтӕ археологтӕ ӕмӕ историктӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ашы горӕт кӕй уыди, херынтӕккӕ Чеченаг Шашайнаг республикӕйы сӕйраг горӕт Грозныймӕ хӕстӕг, ома 2 километрмӕ ввахс Грозныймӕ археологтӕ сахуыр кодтой. Стыр алайнаг горӕт, йӕ ном хуыйны литературӕ Алхан-Кала, ну, буквально аланты горӕт. Археология литература афтӕ баззади, уымӕ хауди. Ну, чидӕртӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, мӕ ныгуылӕн Алани агурын хъӕуы ма Карачай территория. Фӕлӕ мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, что хӕм растдӕр у ерын Шашаны территория уыди хӕусалайнаг горӕт. Уӕд уыцы быдыртӕ иуылдӕр аланты зӕххытӕ уыдысты. Дагестанӕй суанг Адыгеямӕ уыдысты аланты зӕххытӕ. Иннӕ алайнаг стыр горӕт, кӕсы тыххӕй мӕ зӕгъын фӕнды, уырыссаг литературӕйы баззади йӕ ном куыд Дедяков афтӕ. Вот сразу я вот слово ков, Дедяков. Ков это ӕрмӕстдӕр ирон ныхас хъӕу. Херен деды хъӕу уыди, куыд уыди, фӕлӕ хъӕу бӕлвырдӕй. Мӕ ашы горӕты ном уырыссаг летописты, ома азфыстыты баззади Шалдархатты. Иуӕй фыццаг уый 1270 азы Сыгъзӕрин Ордайы, ома монголты паддзахады хан Менгу Тимур стыр бабырст сарӕзта уӕлдай хатт аланты зӕхмӕ, мӕ ашы бабырсты имӕ уыдысты уырыссаг кънйӕзтӕй дӕр Шалдар се фсӕдтимӕ. Мӕ хай тыххӕй бахаудта уырыссаг летописьтӕм дӕр. Мӕ зӕгъын, что 1278 азы, дам, ӕстӕм февралы систой стыр, ну, уырыссагӕй зӕгъын, славный град Ясский, Дедяков, стыр кадджын алайнаг горӕт Дедяков, мӕ дам ӕй басыгътой. Херен уырыссаг летописьтӕ афтӕ кӕй фыссынц славный град Ясский, уый журӕг уымӕ, кӕй уыди иуӕй стыр горӕт. Мӕ иннӕмӕй та уырыс йӕ ном зындгонд кӕй уыди. Ӕмӕ ма ашы горӕты кой, ашы сахары кой ноджы ис фӕстӕдӕр 1310 азы Сыгъзӕрин Ордайы амардтой уырыссаг твераг кънйаз Михаилы. Уый састӕрӕй фӕдардтой сӕхимӕ Золотой Ордайы хан. Мӕсти узбек уыди хан узбек. Мӕсти амардтой. Мӕ уым дӕр афтӕ фыстой, амардтой райсом раджы, ӕртыццӕг боны. Мӕ афтӕ под городом Дедяковым, близ врат железных на реке Севенце. Севенц уый у Сунжайы дон, река. Железные ворота это Дарьялы ком. Ӕмӕ на реке, близ, значит, под городом Дедяковым. То есть хаушы горӕтмӕ хӕстӕг кӕмдӕр горӕты нӕй, фӕлӕ горӕтмӕ хӕстӕг, ӕмӕ монголтӕ саугӕ сырдодам уыдысты. Горӕты тынг нӕ уарзтой сӕр, фӕлӕ уыцы горӕтмӕ ввахс кӕмдӕр лӕудысты, нӕ амардтой. Мӕ хай тыххӕй летописьты бахаудта тас горӕтӕн йӕ ном Дедяков, кӕм Тютяков фыст у. Ома уый дӕр та у журӕг уымӕ, кӕй уыди ашы стыр аланты сахар, Уӕрӕсе дӕр зындгонд. Скӕсӕйнаг фыст ӕрмӕджыты ашы горӕт хуыйны Джулат. Ӕмӕ историктӕ, археологтӕ куыд хъуыды кӕнынц, афтӕмӕй Хӕусы горӕт уыди Ерен Елхоты хъӕд кӕм и, хӕумӕ ввахс. Елхоты хъӕумӕ ввахс тынг дзӕбӕх сахуыр кодтой археологтӕ Змейское городище. Ӕмӕ как раз Хӕусы городище уыди йӕ иу рӕстӕг, хуыздӕр рӕстӕг, йӕ райрӕзты рӕстӕг хауд дӕсӕм, дыууадӕсӕм, ӕртындӕсӕм ӕнустӕм. Стӕй фӕстӕдӕр уыцы горӕт, ӕвӕццӕгӕн, монгол таланты куы ныппырх кодтой мӕ сӕ уыцы бынӕттӕй куы расырдтой ӕвсы походы фӕстӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕхӕг арӕхдӕр уыдысты, ӕрбынат кодтой. Мӕ фӕстӕдӕр кӕсӕг схуыдтой ацы горӕт Тӕтӕртупп. Мӕ ирон ӕвзагмӕ дӕр Ургер бахуыдта тӕтӕртупп. Ну, буквально кӕсгон ӕвзагыл нысан кӕны тӕтӕры къуыпп, тӕтӕры къуылдым, тупп у къуыпп. Вот баззадис Тимур куы рбабырста сыппӕрдӕм фӕлдӕ, уӕд иу легендӕ баззади, мӕ иу бынаты ирӕттӕ кӕм фӕхӕссынц Тимуры мӕ кӕсӕг хонч къусхо, майхо тыппур. То есть ирӕ къусхо уыдон ирот ирӕтты фӕлохисы бынат. То есть тӕтӕртупп, тӕтӕры къуппы, тӕтӕры бынат. Мӕ хосы горӕты, хосы сахары археологты фӕрцы зонӕм, кӕй уыдис 14 суары. Уый 13-ӕм ӕнусы уыди 14 суары уыди. Хи ахъуыды кӕнӕм, 14 суары цы бынаты уыди, уый кӕй зӕгъын хъӕуы стыр сахар уыди. Значит, адӕм дӕр дзы бирӕ ссардтой. Мӕ уым ссардтой, ӕвӕццӕгӕн, кӕд паддзах нӕ уыди, уӕддӕр стыр ӕлдар. Йӕ уӕлмӕрдтӕ, йӕ ингӕн дӕр ын ссардтой, мӕ дзы тынг разынди тынг рӕсугъд ӕхсаргард. Мӕ сылгоймаджы украшениетӕ. То есть хъӕздыг ӕлдар уыди, ӕвӕццӕгӕн, мӕ йӕ бинонтӕ лӕг, ус мӕ сӕ сывӕллонджыны кӕд уыдысты. Уымӕ горӕтӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хицау чи уыди, хӕуи уӕлмӕрд уый. Уый дыккаг стыр горӕт. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бон нӕу ӕмӕ Москвы кӕнон зынгӕ Аланты горӕт Дӕллаг Архызы тыххӕй. Алайнаг литературӕйы тынг алан литературӕ тынг бӕрзонд у. Ӕрбаззадиджы мӕ тынг дзӕбӕх хуызӕй абон дӕр лӕууынц ӕртӕ стыр жуары. Хуыйнынц Зеленчукаг жуӕрттӕ. Верхний Зеленчукский храм, Средний Зеленчукский храм ма Нижний Зеленчукский храм. Уый Кубаны мӕ ввахс Зеленчукы доныл. Мӕ хаут уый тавди, куыд хъуыды кӕнынц историктӕ, афтӕмӕй аланты удварнон центр, ома духовный центр Алании. Сӕвӕццӕн Аланы митрополит кӕм бадти хӕри, уый дӕр тынг стыр горӕт уыди. Ӕмӕ фӕлӕ горӕттӕ кӕй ранымадтон, уыдон алчи дӕр уыдис уӕддӕр быдыры. Ома 13-ӕм, 14-ӕм ӕнусон уыцы быдыртӕ уыдысты аланты, мӕ даже монголтӕ сӕ бынтондӕр нӕ фӕсырдтой аланты быдырӕй. Ма быдырӕй нӕ фыдӕлтӕ фӕлыгъдысты фӕстаг хатт уже Тимуры рӕстӕджы. Тимур сӕ 14-ӕм ӕнусы куы ныппырх кодта, уӕд сӕ фылдӕр хӕсты быдыры фӕсагъди. Науӕд чи баззад, уыдон та сӕ сӕр бамбӕхстой хӕхты. Фӕлӕ уыцы хӕхты уӕдмӕ дӕр сордысты нӕ фыдӕлтӕ, уӕдмӕ дӕр куыд быдыр, афтӕ хӕхты уыдысты нӕ адӕм. Мӕ уыдонӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди стыр горӕттӕ. Мӕ мӕ фӕнды уже нӕхи Хуссар Ирыстоны фарс ӕрхӕссон дыууӕ ракӕнон дыууӕ горӕты кой, дыууӕ сахары кой, фыццаджы дӕр Царциаты Калак. Нундистаг ӕмасатról Kalak-гуырзаги байсканы хасуди. Чи зоны, нӕ фыдӕлтӕ уыцы ныхас рӕсугъд фӕкасти, мӕ райскӕвдис Гуры Калак зыдтой, Царциаты Калак зыдтой. Ӕмӕ уый уыди ортӕйы дысмӕ ввахс. Жаттиаты Руслан йӕ сӕрӕнбон бирӕ зынгӕ ирон археолог, бирӕ азтӕ фӕсахуыр кодта, уыди стыр хъӕу. Стыр хъӕу уыди, алыварс уыди фидӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ ма дыккаг стыр хъӕуы кой та мӕ рафӕнды, уӕртӕ мӕ фыдӕлтӕ кӕсӕрӕсты Гыцъылгуфтӕ. Хъыгагӕн мӕ абон дӕр ахуыр нӕу археологон ӕгъдауӕй. Гыцъылгуфтӕ дӕлейӕн дӕр фӕндаг куы фӕсӕсӕм, адджызыны мӕсыджы пырхытӕ. Фӕстаг дыууӕ ӕртӕ бынтон ныппырх и. Мӕ уый конд мӕсыг нӕ уыди, уыцы мӕсыг уыди стыр алантӕ фидарӕн йӕ иу хай. Афтӕ дыууӕ доны астӕу иуге форслеуахи, иннӕге Къодибены къада хонӕм, Къодибены дон. Мӕ цас нӕ уыди хӕусы стыр уӕлвӕз. Мӕ ерын дӕр ӕнцонӕй лӕг уыны, фидары фӕрстӕн сӕ фӕтӕн уыди метр мӕрдӕгйонг. Йӕ дӕргъ у иу 200 метры бӕрц. Леохырги форсаг, Леохи фӕтӕн ролы рӕстӕджыты йӕ фӕивта, мӕ апырх, къул апырх, мӕ къул нал зыны. Фӕлӕ Къодибыны, ома Къодибыны къадарги форс, ома скӕсӕн хуссайраг форсырдгӕй баззадысты тынг дзӕбӕхӕй йӕ къултӕ, йӕ сисамады къултӕ. Мӕджы мӕнӕ чи зыны, уый та уыди мӕсыг, мӕджы уыди бынӕ хъоргъ. Ома мӕсыгӕн иу бынӕ уыди ахӕстон, ахӕстӕт-иу кӕм уагътой, мӕн афтӕ тымбыл конусы хуызӕн уыди. Йе ндӕр тынг дзӕбӕх зыны, мидӕгӕй уыди чъырӕй сӕрст, ӕлыгӕй сӕрст чъыримӕ хӕццӕ. Фӕлӕ домӕй шолдӕр раздӕр, ну кӕддӕр уыди иу, иу дыууиссӕдз раздӕр чидӕр бынӕ, чидӕр бавӕрдта, мӕ спырх кодта, афтӕ стыр сыгъзӕринтӕ ӕмбӕхст. Мӕ джохамӕ ницы разынди, фӕлӕ къултӕ апырх сты, мӕ цъусгӕ апырх кӕнын чи Мӕ уый дӕр уыди стыр Хуссар Ирыстоны дӕлвӕзты, зӕгъӕм, дӕлвӕзты, уымӕ стырдӕр хъӕуы нӕ зоны, ахӕм астӕуккаг ӕнустӕ чи уыди. Енджысы къултӕй уыдонмӕ куы кӕсӕм, уӕд ӕнцонӕй ӕз археолог нӕ дӕн, фӕлӕ ӕнцонӕй зӕгъӕн и хӕдон кӕсты иу фӕстӕдӕр цыппӕрдӕсӕм, фынддӕсӕм ӕнусты арӕзт, иу фӕстӕдӕр. Чи зоны, раздӕр дӕр уыдысты. Ома, хауи ууыл дзурӕг у мӕ нӕ фыдӕлтӕн стыр хъӕутӕ, стыр сахартӕ куыд уыди, кӕй уыди, конд Цӕгат Кавказы быдырты нӕ, фӕлӕ хӕхты дӕр ӕмӕ Хуссарварсы дӕр. Ерын бирӕтӕ фӕжурын байдайынц, мӕ мӕнӕ Леохи фарстусы, да Ургедалдӕр, Леохи фарстусы бынӕттӕ стыр ирон хъӕутӕ сӕ нӕ разынди. Хъуыддаг уый мидӕг у, мӕ Леохи фарсты дӕлвӕзты нӕ, фӕлӕ уӕлвӕзты сахастой мӕнӕ Ашы фарсты дӕр, Ныгуылӕны фарсты ӕмӕ Скӕсӕны фарсты дӕр суанг далӕ Гурымӕ ввахс бион. Хӕдон иуылдӕр уыдысты ирон хъӕутӕ. Ууыл нал дзурын мӕ Гур ӕртындӕсӕм ӕнусы, цыппӕрдӕсӕм ӕнусы райдианы иу дыууиссӕдзазӕй фылдӕр ирӕтты къухы кӕй уыди. Фӕлӕ уыцы уӕлвӕзтӕ суанг Мцхетамӕ ввахс иуылдӕр уыдысты ирон хъӕутӕ. Хин стыр хъӕутӕ уыдысты, кӕм гыццылдӕр сӕ сӕ куыд амыдта, афтӕ. Мӕ ауи та ӕвдисӕн у мӕ хосы уӕлвӕзтӕ, уӕртӕ Арагвийы комыл дӕр афтӕ. Кӕй уыдысты нӕ фыдӕлты зӕххытӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр. Мӕджы кӕй уыди стыр хъӕутӕ дӕр. Ну мах горӕт кӕй хонӕм. Уӕдӕ Аланты горӕтты цард кӕддӕр цӕджджинагау фыхтис, ӕмӕ дзы кодтой базарадон куыст дӕр, дины кусджытӕ дӕр дзы бирӕ уыдис ӕмӕ сӕудӕджертӕ дӕр.